Jadi memang sengaja ketika ana' nèka ètegghu' embu' ta' kèra mellas, ta' kèra mellas. Sè mellas nèka mon ètegghu' bapa'. Orèng bâ ngoca', laki-laki itu lebih mementingkan enak daripada anak, kok. Ghellâ'. Sapa sè ngoca' maso' akal ghi' buru? Heeh, ghulâ ma'. Binèna sapa rè, Ka'? Buh, kadi beberapa waktu yang lalu di daerah Jembatan Suramadu ke Daja, ngghi. Apa? Ya, ke Daja maksudnya. Jembatan Suramadu ke Daja nèka ada kardhâ karsana. Kardhâ karsana nèka ca' Arab, ca' Madhurâna la'-pala' taon, ngghi. Ta' iyâ, ta' ca'na sampèyan sè la'-pala' taon. Aslina bâlâ'. Dhâddhi angèn sè apotter sè pas roma èpancor, orèng kona nyebbhut bâlâ', angèn bâlâ'. Polana sè bâdâ sataon sakalèyan ènyamaè bâlâ' taonan. Bâdâ sè ngoca' la'-bâlâ' ètoporo. Ca' ghellâ' pentong bân aku arè. Mon ta' teppa' ghâdhing dhibi' dâ' iyâ rèya. Engko' lagghu' mon ta' nemmo nyama makèlèr-pèlèr taon èpasang dinna'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada, waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nafsin dha'iqatul maut, wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Al-ayah, sadaqallahul azim. Amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para guru. Secara khusus, Habibana wa Sayyidana Hadratal Habib Umar bin Abdullah Bil Faqih, Habibana wa Sayyidina Hadratal Habib Ja'far, bân sadhâjâ jajaran para habaib sè hadir kasempatan mangkèn tanpa terkecuali, dâ' sadhâjâ bhâdhân kaulâ cintai, bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ghuru bhâdhân kaulâ sareng ghuru ajunan, ajunan sè molja Kè Haji Syafi'uddin Sayyadi, jhughân dâ' padâna sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ajunan sè molja Kè Haji Zubaidi Masajid, jhughân bhâdhân kaulâ hormati. Ajunan sè molja Kè Haji Abdul Ghaffar Mukid Syahwi, ajunan Kyai Sunar, tor jhughân jajaran para habaib sè laèn, secara istimewa Habib Ahmad, Habib Muhammad, tor jhughân Yi Sodik, tor jhughân ta' kalèp ajunan Kyai Sufyan Ahmad. Ta' kalèp ajunan sè molja Kyai Khairul Fata selaku pangondhâng bân sadhâjâ ghuru-ghuru ngajhi sè hadir, nyo'on sapora. Ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu persatu karena sebagian bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namong dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat, meskipun bhâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut satu persatu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo binè' seppo, secara istimewa pemangku Dhisa Teporo Bârâ' beserta jajaran tokoh masyarakat sè nyeppowè dusun, sè nyeppowè kampong, Sohibud Da'wah, ajunan Bapak Rafiuddin, Bapak Musa, Bapak Mat Syakur, atau Bapak Suniri bân sadhâjâ jajaran majelis keluarga. Sè ka'dimma neng kasempatan mangkèn abâdâ'aghi acara haul yang ketiga dari almarhumah Jumadi atau Ibu Suniri Bân sadhâjâ almarhumin almarhumat sè ampon adhingghâl dhunnya dhâri keluarga Bapak Rofiuddin è ka'dinto, bân sadhâjâ bângaseppo kaulâ ajunan sè ampon sèdhâ kalabân parpangghiyân mangkèn, samoghâ'â sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala padâ èsapora, padâ kèngèng rahmat dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Ngèrèng amojhi bân asokkor dâ' Allah, kaulâ bân ajunan è kasempatan mangkèn sareng Allah ètakdir apolong sareng para kèyaè sareng para ghuru dâlem kabâdâ'ân sehat wal afiyah. Samoghâ'â alèngghi bân apolonga kaulâ ajunan kadhi sa'at mangkèn ka'dinto bânnè coma apolong è dhunnya bisaos, sampè' dâ' ka akhèrat sadhâjâ sè hadir pagghuna apolong sareng ghuru, pagghuna apolong sareng para habaib, sehingga sadhâjâ sè hadir termaso' dhâri èssè-èssèna sowarghâ. Amin. Allahumma amin. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi, sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto ampon abhâkta kaulâ ajunan dhâri pettengnga budhu èghibâ ka terrang èlmo. Kalabân èlmo sè ampon èbhâkta ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ sareng ajunan bisa abhidhâ'aghi antara halal bân haram, antara jhubâ' beccè'. Samoghâ'â sadhâjâ sè hadir termaso' dhâri bâgiyân golongan sè èsyafaati bân sè èghibâ bi' Ghustè Kanjeng Nabi, "Yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim." Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, ketika manossa ka'dinto maso' dâ' ka sèttong alam sè anyama akhèrat, maka ada sebagian kelompok manossa ka'dinto maso' sowarghâ bi ghairi hisab, kalabân tanpa ètong-bitong amal, nèka langsung maso' sowarghâ. Ada orang yang masuk ke akhirat, ta' èpangghi lakona, ta' èpangghi amalla, ta' osa èbitong, tapè langsung maso' dâ' sowarghâna Allah Subhanahu. Siapakah orang-orang yang masuk surga bi ghairi hisab? Orang-orang yang masuk surga bi ghairi hisab ka'dinto adalah orang-orang yang mati dalam keadaan syahid. "Man mata syahida," pasèra orèng sè sèdhâ dâlem kabâdâ'ân syahid, maka orèng ka'dinto ta' osa èparèksa, ta' osa tanya'aghi amal, tapè langsung èpamaso' dâ' sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syahid ka'dinto sareng ulama ahli fikih dibagi menjadi tiga. Ada syahid fid dunya wal akhirah. Syahid dhunnya akhèrat. Ada syahid fid dunya, è dhunnya saos sè ènyamaè syahid. Bâdâ syahid fil akhirah. Syahid è akhèrat malolo. Yang pertama, kelompok syahid fid dunya wal akhirah. È dhunnya syahid, è akhèrat syahid. Ketika ada orang mempunyai gelar di dunia syahid, maka ka'dinto ta' osa arabâti padâ bi' kaulâ ajunan kassa. Ta' osa. Langsung bhendhem ka dâlem kobhur, ta' osa pandi'i, ta' osa buntu. Pasèra? "Man mata fi sabilillah," orang yang mati berperang di jalan Allah, alabân orèng kafir, pas sèdhâ. Mangkana kaca'èpon ahli fikih, langsung bân kalambhina, ta' osa pandi'i, ta' osa labunè, langsung bhendhem. Apa-napa? Karna kondisi bhâdhânna ka'dinto jâgâ yaumal mahsyar bhâkal nyaksè'è dâ' ka orèng ka'dinto. Dhâddhi orèng sè sèdhâ alabân orèng kafir ka'dinto langsung pas bhendhem. Kèng mangkèn tadâ'. Syahid fid dunya wal akhirah, è dhunnya syahid, è akhèrat syahid, ka'dinto mangkèn tadâ'. Contona sè tadâ', tapè jhâ' sè kèng paha perrang bân rèng kafir mangkèn pagghun bisa terjadi syahid. Orang yang berperang melawan orang kafir, pas sèdhâ, pas kala, maka ka'dinto è dhunnya syahid. Mè' koca' è dhunnya syahid, ta' osa arabâti pas sèdhâna. È akhèrat syahid, mè' koca' syahid è akhèrat, ta' osa hisab, langsung maso' sowarghâ. Ini kelompok yang pertama. Kelompok yang kedua, syahid fid dunya, è dhunnya syahid, kèng è akhèrat ta' syahid. Pasèra? Orèng sè matè aperrang kalabân orèng kafir, tapè tojjhuwânna bânnè li i'la'i kalimatillah, bânnè kèng onto' abhilâ aghâmana Allah, tapè kèng terro èalemma orèng. Ada. Di zaman Rasulullah, pahlawan neraka itu ada. Dhâddhi, aperrang alabân orèng kafir, bânnè kèng terro nèngghiyâghina aghâmana Allah, kèng terro nonjhu'aghina jhâ' abâ'na pèlak è adâ'na para sahabat sè laèn. Bâdâ. Matè syahid fid dunya. Artèna, pala sèdhâ aperrang bân orèng kafir, ta' osa urus nèka. Ikhlas napa bhunten? Pokok pala sèdhâ aperrang kalabân orèng kafir, langsung kobhurraghi. Karna ka'dinto maso' syahid fid dunya, otabâ syahid fid dunya wal akhirah. Kèng mon niyatta bânnè onto' li i'la'i kalimatillah, bânnè onto' nèngghiyâghi aghâmana Allah, maka makè è dhunnya ka'dinto tampa'na bhâghus, è akhèrat pagghun maso' neraka. Ma' cengngeng, bingong, Ka', ghi. Èngghi, la ongghu lèkas marè ghâllu, Ka', èngghi. Lah, kelompok yang nomor tiga, syahid fil akhirah. Orèng syahid è akhèrat malolo. È dhunnya rabâtin kèng è akhèrat maso' sowarghâ tanpa hisab. Ada orang yang dinyatakan di akhirat akan selamat tanpa mendapatkan hisab, langsung maso' sowarghâ. Kèng è dhunnya pagghun kodhu rabâti akadhi orèng sèdhâ biyasa. Pasèra ka'dinto? Lha nèka bânnya'. Macemma bânnya'. Yang pertama, "Man mata tulqan mata syahida." Pasèra orèng binè' sèdhâ ketika alahèrraghi, rembi', ana' ngodhi', embu'ung sè matè. Ca'èpon orèng Bhângkalan matè arana'an. Nèka syahid fil akhirah. È dhunnya rabâtin, kèng è akhèrat langsung maso' sowarghâ. Terro, Bu? Mon sè lakè' terro sè ko'. Terro, sè ètanya'aghi ghulâ. Sampèyan mon sèdhâ arana'an nèka è akhèrat langsung maso' sowarghâ. Terro napa ta' terro? Kè'-lakè' ngoca' terro, jhâ' ta' ngandung rèya. Lha, mon matè syahid arana'an ghulâ kar lakè', jhâ' kodhu binè' nèka. Bhunten, ghulâ bân sampèyan terro syahid fil akhirah, tapè mandhâr ta' sèdhâ dâlem kabâdâ'ân arana'an, ngghi. Apa napa sabâb? Karna mon pas sampè' ana' ka'dinto embu' sè matè, ana' nèka mellas. Mala lebbi mellas ètèmbhâng yatim. Yatim nèka ta' mellas. Sè mellas nèka mon èdina embu'. Mangkana bi' Allah sengaja manossa nèka sè èpabânnya' matè kaadâ' bânnè embu', tapè bapa'. Kèng ghulâ ta' adaptar. Sè bânnya' matè kaadâ' bânnè orèng towa binè', tapè orèng towa lakè'. Tèngghu bi' sampèyan è Toporo Bârâ' nèka mabânnya' orèng lakè' matè kaadâ' bân orèng binè' matè kaadâ'. Bânnya'an orèng, berarti binè' bânnya' jandana è kanto. Marèna pola bâdâ daptar èngghi. Kor jhâ' wa-towa ghâllu mor-omor 23 dâ' ro. Mon cè' towana kèng tako' ta' èdhi' èngghi. Ulama adhâbu, "Ana mè' bânnya' orèng lakè' matè kaadâ', sehingga mon Muharraman yatim pagghun bânnya' ta' kèra korang." Bânnya' alasan secara medis, tapè ulama adhâbu salah satu tujuannya ka'dinto Allah lakar sengaja èpaghâlluwân orèng lakè' matè kaadâ' untuk ajâgâ maslahatta ana', karna ana' ka'dinto bhâkal mellas mon sè matè kaadâ' nèka embu'. Mon sè matè kaadâ' nèka bapa', ana' ta' kèra mellas. Apa-napa? Karna ana' nèka mon bi' embu' ta' kèra ètoro'aghi. La matè lakèna, matè lakèna. Ana' èkapolong bi' embu', pas bâdâ orèng ngabina ka rèng binè', bi' rèng binè' nèka makaadâ' ana'. Sampèyan, Ka', mon ngabina ghulâ, saradda sèttong, kodhu nèser bân narèma ana' ghulâ, padâ bân nèser bân narèma ka ana' dhibi'. Kèng mon sampèyan ta' nèser ka ana' ghulâ, padâ bân nèser ka ana' dhibi', sapora ta' so-lessowa èko. Ta' èngghi, Bu? Hebat ta' hebat rèng binè'? Nèka rèng binè', Ka'. Kèng mon rèng lakè' apana polè kèng pas sè binè' matè ta' abinèa polè. Jhâ' sè binè' odi' abinè. Jhâ' ghellâ'. Makè ghulâ ta' kèng polana teppa' ka sè takwa, Bu, tako' ka sè towa. Apa? Mon tek-kettek bân ket-tekket, jhâ' ghellâ' ta' tao kakè. Soro molaè kaadâ' sè kènè' kè, Bu, adhi apa? Lah, lah, molaè kaadâ' kala. Dhâggi' berkatta la èkèrèmmaghi kala. Jadi memang sengaja ketika ana' nèka ètegghu' embu' ta' kèra mellas, ta' kèra mellas. Sè mellas nèka mon ètegghu' bapa', orèng bâ' ngoca', "Laki-laki itu lebih mementingkan enak daripada anak," kok. Ghellâ'. Sapa sè ngoca' maso' akal ghi' buru? Heeh, ghulâ makè. Binèna sapa rè, Ka'? Lagi sampèyan abinè polè mè' dâ' iyâ rajina rè. Mangkana bi' Allah sè matè kaadâ' bânnè rèng towa binè', tapè orèng towa la, rèng towa aghina sampèyan, Ka', mandhâr ta' sèdhâ'â kaadâ'. Amin, kote. Allah, èwa' du'aaghi cengngeng. Mandhâr sampèyan lanjhângnga omor. Amin, Allahumma. Mon parlo mandhâr ta' tè-matèya sampèyan. Mandhâr padâ lanjhângnga omor. Sè lakè' mandhâr lanjhângnga omor, sè binè' mandhâr lanjhângnga omor. Amin, Allahumma. Cuman, lakar ca'èpon ulama, bi' Allah lakar sengaja, lakè' bân binè' ka'dinto, bânnya'an rèng lakè' èpamatè kaadâ'. Mon sampè' rèng binè' matè kaadâ', Kanjeng Nabi dhâbu saka'dinto, "Idza matatimra'atun wa zaujuha radin anha dakhalatil jannah." Mon sampè' orèng binè' sè èpamatè kaadâ', pas sè lakè' atèna ridho, ketika sè binè' sèdhâ, pas sè lakè' nyapora, lega. Otabâ sè binè' sabellum matè ta' masakè' ka sè lakè', pas matè sè binè', dakhalatil jannah. Orèng binè' sè matè kaadâ', kèng sè lakè' atèna ridho, ta' burung polè rèng binè' nèka bhâkal maso' sowarghâna Allah. Terro ta' terro, Bu'? Terro ta' terro, Bu'? Iyâ matè. Iyâ kan rèng binè' matè kaadâ'. Tapè bhunten, sè bânnya' matè kaadâ' orèng lakè'. Kèng du'aaghina teporo bârâ' mandhâr padâ'â lanjhâng omor. Amin. Mon ta' dâgghâ cè' towana mandhâr ta' matèya. Iyâ mon la towa ghâllu ra, Bu'. Ta' matè apa kèya èkalakowa? Lah, ko' sapè ta' èdhi'. Jhâ' ko' sapè èpamaso' è kaèlè, kaèlè èpakalowar paghun bungkol, lè. Jhâ' la ko' sapè èsepsep. Iyâ, patangghâ mon la dâgghâ cè' towana. Ghulâ andi' tatangghâ kèng dâpa' omor ampon kèngèng sataon. Tatangghâ ghulâ nèka omor 135. Nèka bân ngatèla' mayyit èpèkol, nèka pas ngoca', "Bilâ ko' sè èpèkol, yâ?" Ongghuwân, dhi, Bu'. Kèng matè dhi-bâri' teppa'na corona nèka, lho, noro' rombongan ghi. Tatangghâ matè kabbhi, bâ noro' nèka. Mon bâlâmbâ' nèka sampè' èsoro ngalèyaghi kobhurân. Ka manto komboy, rè, "Cong, ngalèyaghi tana, yâ." Èta. Bi' ghulâ kèr-pèkkèr, adhu, ghulâ jhâ' biyasa acanggulâ terro sampè' cè' towana. Emba nèka la èpaomor lanjhâng terro matè. Bi' ghulâ kèr-pèkkèr mè' ta' terro matè, yâ. Jhâ' rèngan tèdung kè' tengnga. Ngalèlènga ka tatangghâ èdina'aghi bi' na'-kana'. Mangkana èjhâk maèn kaplè ta' tao. Èjhâk maèn rèmè ta' ngartè. Nèngghu TV, TV ta' padâ. Entar ka budina roma, tèghâ' bân binèna. Ètanya'aghi, "Sapa rè kana'?" Bi' binèna èghighir tok, "Gar jolonggoro," nèka. Èkèr-pèkkèr canggulâ mè' ta' terro matè, yâ, bâdân ngoronyo kabbhi, ngakan nyaman-nyaman la ta' bisa, ngalèlèng ta' èkabhâru. Entar ka pabinè', setrumma tadâ'. Iyâ kan tadâ' mon la towa, Bu'. Jhâ' ta' ngettes la ngarwè. Jegglek kilometer mon la towa, Bu'. Cang balakè, "Dhi, makè tal-pettaghi mèlo bisa." Ca' ghellâ' kakè soro. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi orèng binè' mon sèdhâ dâlem kabâdâ'ân lahir, ka'dinto syahid fil akhirah. Artèna ghulâ bân sampèyan jhâ' ngarep mandhâr ta' sèdhâ ketika lahir, nèser ana' ma'lè ta' mellas, Bu'. Kèng mon umpama pas kateppa'an è toporo bârâ' sèdhâ dâlem kabâdâ'ân lahir, maka sampèyan nèka kalowargana jhâ' sa-sossa, karna coma tampa'an ka'dinto sè mellas, tapè rèng binè' sè sèdhâ dâlem kabâdâ'ân lahir ka'dinto tadâ' polè bâlessanna kacuali langsung maso' sowargana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Mangkana mon rèng binè' kona nèka rèng bi' nèka lo' tako'. Mon mangkèn kan tako', ta' ènggi? Anapa? Lambâ' nèka sè dhâddhi okoran nèka pastè syariat. Sèngko' lahir, mon engko' sè matè, embu' sè matè, arana'an, langsung maso' sowarga. Sanèka lambâ'. Mon ta' matè, salamet, embu' salamet, ana' salamet, dhusa èsapora. Kayaumin waladatha ummuha. Rèng bi' sakalèyan, dhusana rèng binè' sè lahir ka'dinto bi' Allah dhusana èsapora. Ghâmpang ta' ghâmpang? Dhâddhi rèng binè' lahir nèka ta' osa mènta sapora, Bu'. Maksoddhâ bânnè ta' osa mènta sapora. Mon nga' ghulâ bân sampèyan nèka mon ta' maos istighfar, dhusa ta' èsapora. Kèng orèng binè' lahir nèka makè ta' adhâbu astaghfirullah, nèka pan ana' kalowar kayaumin waladatha ummuha. Ana' sè kalowar bersè tadâ' dhusana, dhing embu'eng dhusana korpas tadâ' sakalè. Korpas, Bu'. Mangkana rèng bi' bân taon, Bu'. Ma'lè korpas kabbhi atal-talan ènggi. Dhusana, dhusana, Bu'. Nah? Iyâ, sè sakè' ta' mon sakalèyan, Ka'. Mon la tèghâ 12 kalè, ro. Èngghi napa èngghi? Yâ, terro kadhâng kèna kemmèya ngalto. Mon la tèghâ 12, bu, mon rèng lambâ' ta' lebbi asem, èngghi. Iyâ, sakè' lè, soro jhâ' sakè', jhâ' dhing dhusa sapora ta' osa maos istighfar, Ka', èngghi. Mangkana rajâ bâlessanna polana lakona nyèksa, ta' èngghi, Bu'? Kèng ontongnga mè' nyèksa ta' lem jherrâ sampèyan, Bu'. Yâ ontong ta' jherrâ, mon pas jherrâ jhâ' ngadâ' manossa taporo bârâ'na. Jadi, seorang perempuan yang mati dalam keadaan melahirkan, ini dalam syariat dikategorikan mata syahida, syahid fil akhirah. Budiyân è akhèrat, amalla ta' osa bitong, langsung maso' sowarghâ. Nèka sè partama. Kènga'è, Bu', kènga'è, ghi. Dhâddhi ma'lè palèman dâggi' è kanto bâdâ ollèna. Apa kana'? Koca'ang, mon matè tempona lahir, maka matè dâlem kabâdâ'ân syahid fil akhirah. Budiyân è akhèrat ta' osa tanya'aghi, langsung maso'. Yang kedua, pasèra orèng sè termasuk mata syahida atau syahid fil akhirah? Yang kedua, man mata fi thalabil ilmi, mata syahida. Mon bâdâ orèng matè dâlem kabâdâ'ân ngajhi, pas matè. Syahid fil akhirah nèko. Na' mangkèn nè, sampèyan la niyat ngajhi, yâ. Dâpa' kanto tempona ju'-toju' ro-moro pas robbhu. Maka ka'dinto syahid fil akhirah. Bânnya' napa bhunten? Kejadian sè sering terjadi bânnè è pangajiân, tapè biyasana na'-kana' mondhuk. Dhâddhi, mon sampèyan andi' pottra mondhuk, ternyata dâpa' ka pesantren, pas dâpa' omor, maka sampèyan, yâ, ero jhâ' seddhi-seddhi jhâ' la ana' dâpa' omor. Tapè sampèyan pabhunga, apa-napa? Karna pottrana sampèyan èpèlè bi' Allah sèdhâ dâlem kabâdâ'ân syahid fil akhirah. Budiyân è akhèrat pottrana sampèyan ka'dinto ta' osa nya'-tanya'aghi, langsung maso' sowarghâ. Mon la ana' maso' sowarghâ, ka'dinto ampon tandhâ rèng towa bhâkal maso'a sowarghâ. Karna ana' sè èpangajhi bi' rèng towa, pas ana' ka'dinto budiyân maso' sowarghâ, ana' ka'dinto ta' kèra ghellem maso' sowarghâ mon rèng towa duwâ' ta' èghibâ maso' sowarghâ sakalè. Mangkana mon rèng Madhurâ nèka, insyaallah maso' sowarghâ kabbhi budiyân. Mon rèng towa ta' patè bhâghus, insyaallah mangghi dhi' ana'. Jhâ' ngajhi kabbhi mon rèng Madhurâ. Èngghi napa èngghi? Mondhuk kabbhi, èngghi napa èngghi? Èngghi. Mangkana bi' Kanjeng Nabi, "Al-ummu ahaqqu bil birri wal abu ahaqqu bit tha'ah." Ana' nèka mon atoro'a èsoro atoro'an ka bapa', kèng mon nèser èpakon nèserran ka embu'. Biyasana mon embu' sè mamondhughâ ana', èman, polana ta' èkapolong ngakan. Mon bapa' kan ta' mèkkèr nèka, pola mondhuk-mondhuk nèka bapa'. Mangkana, mon dâlem bab masalah ngajhi, nèka ta' osa arembhughân ka embu' napa ca'na bapa', empèyan jhâ' ro'-noro', pola ca'na bapa' mondhuk-mondhuk, sampèyan la aghâbây polè bhâi. Ghâbây ghântèna sè mangkat mondhuk rèya. Ta' osa kèr-pèkkèr apa-napa. Mon ana' la èpamondhuk, pas budiyân pottrana panjhennengngan ka'dinto maso' sowarghâ, maka orèng seppona makè amalla ta' patè bânnya' bi' ana' nèka èghibâ maso' sowarghâ. Ana' nèka ta' kèra ghellem maso' sowarghâ, mon rèng towa duwâ' sè mangajhi ta' èghibâ ka sowarghâ kèya. Mandhâr teppa'a kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Mon è Madhurâ ngajhi kabbhi, meskipun ta' mondhuk sèttong bhuntenna lambâ' nèka bâdâ istilah ngajhi mosengngan. Bâdâ ghi? Anapa mè' koca' mosengngan, malem mangkat ghi' lagghu molè. Ta' onèng napa moseng sanèka, ta' onèng ghulâ. Kèng lambâ' nèka istilah mosengngan. Padahal sè malem mangkat sèyang molè nèka bânnè karo moseng, makè rèng-ghârângan padâ èngghi. Mè' bisa ènyamaè mosengngan, ta' onèng ghulâ. Sè pentèng mon lambâ' nèka bâdâ istilah-istilah mosengngan. Nèka kanto padâ mosengngan kèya. Ghi. Dhâddhi makè ta' mondhuk ka pesantren ngajhi mosengngan nèka mon pas salamet, budiyân padâ dhâddhi lan-jhâlân maso' sowarghâna Allah, mandhâr teppa'a dâ' kaulâ ajunan. Amin, Allahumma. Sè nomer tello', pasèra orèng sè sèdhâ dâlem kabâdâ'ân syahid, salah satunya wal mabtun idza mata bil batni. Orèng sè sakè' tabu', pas matè gara-gara sakè' tabu' nèka lho. Dan kaulâ ghi' bhuru èdhâbuwi sareng Kè Syafiuddin bahwa almarhumah Jumadi ka'dinto ca'èpon songkan padhâ'ârân sakè' tabu' langsung pas wafat tinggal omor, èngghi? Èngghi. Maka, kalau memang kronologinya songkan padhâ'ârân sakè' tabu' pas sèdhâ gara-gara sakè' tabu' ka'dinto, maka sareng ulama ènyata'aghi ka'dinto termasuk min jumlatis syuhada, termasuk orèng-orèng sè syahid fil akhirah, è akhèrat ka'dinto ta' osa ètanya'aghi amal, tapè langsung maso' dâ' sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keterangan ka'dinto bisa ètèngghu neng Hasyiah Bujairami alal Khatib. Èdhâbuwâghi sareng ulama, mon bâdâ, nèka dâri hadis Kanjeng Nabi, mon bâdâ orèng sèdhâ songkan padhâ'ârân, pas langsung sèdhâ gara-gara sakè' tabu', maka orèng ka'dinto termasuk syahid fil akhirah. Ka'dinto è dhunnya kodhu rabâdhi akadhi orèng matè biyasa, kèng è akhèrat ta' osa tanya'aghi, langsung maso' dâ' sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana mangkèn dhân kaulâ bângal nyaksè'èn almarhumah Jumadi ka'dinto sareng Allah èpasalamet è akhèrat. Amin, Allahumma. Napa-napa polè paghi' kèrèm ghânjhârân nga' mangkèn. Paghi' iyâ holè. Pas bâdâ sè atanya, "Mon la syahid fil akhirah mè' ghi' iyâ holè?" Kan nèka la jelas salamet nèka. La jelas maso' sowarghâ. Napa faidana iyâ holè mangkèn ka'dinto? Bânnya' faidana. Karna manossa maso' ka akhèrat ka'dinto, maso' ka sowarghâ. Sowarghâ dhibi' ka'dinto ca'èpon ulama tingkatanna bânnya'. Sowarghâ nèka bâdâ pètto', Bapak Ibu hadirin. Kèng dâri pètto' ka'dinto bâdâ 6666 tingkadhân. Mon bâdâ orèng la maso' sowarghâ pas ghi' iyâ holè bi' kaulâ ajunan, maka dâri sowarghâ ka'dinto ongghâ ka dârâjhât sè tènggiyân polè, ongghâ ka sè tènggiyân polè, ongghâ ka sè tènggiyân polè. Dhâddhi, mon la salamet pas ghi' iyâ holè padâ bân mangkèn, maka bi' Allah sowarghâna èpasajân tèngghi, èpasajân ngattas. Allahumma. Mangkana mon è Madhurâ ghâjâ' holan nèka, jhâ' ta' cokop karo kèng 7 arè, ta' cokop 40 arè, ta' cokop 100, bâdâ nyèbuna, marèna bân taon iyâ holè. Maka kaulâ bân ajunan, insyaallah, mon ghi' anyama orèng Madhurâ, insyaallah maso' sowarghâ kabbhi. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Mangkana kaulâ serrèng ngabâlâ è man-ka'emman, sampèyan asokkor èpadhâddhi orèng Madhurâ. 100% Madhurâ ka'dinto bi' Allah èpa-Islam, adâ' rèng kafir sakalè. Mon bâdâ rèng kafir, bânnè rèng Madhurâ, rèng lowar kèng ngampong neng-enneng è Madhurâ, kas. Mon rèng Madhurâ dhibi' nèka Islam kabbhi, èngghi napa èngghi? Mon rèng Madhurâ kompak kabbhi, bâdâ lako nga' nèka nè. Mon rèng Madhurâ, kor la èberri'in tao, pagghun entar. Sè pentèng berri' ngakan. Yâ, mon karo èberri' lako èsoro molè, haram makè ghulâ ta' abâli kèya, èngghi. Abâca'èpon dhâbuna kèyaè ghellâ', "Likulli pakonin pakanun," èngghi. Mon pakon marè pakan sè apaghi. Bâ mon è Jhâbâ mon ta' èbâjâr ta' bisa, Bu. Apa napa polè kèng pas lako rajâ nga' nèka, pas kèng nolong nabâriyâ. Atana' sampè' 2 arè 2 malem aghâbây jhâjhân, ta' èbâjâr. Jhâ' akemmè 2.000 è Jhâbâ. Haram 2.000 akemmè. Ta' parcajâ la ngoddi sampèyan mon ka Sorbhâjâ la pas akemmè majâr 1.000. Mon ta' èro akemmè saparo, yâ. Saparo noro' kècèng ka taporo bârâ' rè. Mon ta' atat-catet sampèyan. Bâ mon rèng Madhurâ bhunten, Ka'. Kompak luar biasa. Napa-napa polè kèng pas lako nga' nèka rè, kèng abhungkar roma. Sampèyan makata saghentèng roma anyar, parlo orèng 100, majâr ta' mampu. Bâdâ istilah jhâk-ajhâghân, kor la berri' tao, kor la ajhâk pagghun entar. Sè pentèng kor jhâ' 3 arè. Yâ mon terros saarè tolongè. Yâ mon 3 arè sè andi' binè, Ka', yâ neng kènè ajâ. 3 arè gratis, yâ. Èngghi napa èngghi? È Sorbhâjâ nè, kobhurân, kobhurân, Ka', kobhurân. Matè è Sorbhâjâ, terro èkobhurraghi è Sorbhâjâ. Bârâmpa jhâ' kobhurân mellè è Sorbhâjâ, Bu? Laèn tokang kalèna, tokang kalèna kodhu bâjâr, tanana mellè. Bârâmpa arghâna? 3 juta. Satengnga kalè 2 mèter nèka 3 juta mon è Sorbhâjâ. Kèng mon è taporo bârâ', kor la ghellem matè sampèyan, Ka'. Makè mènta akobhurraghi lèma kalè gratis mon è kanto. Nèka hebat rèng Madhurâ, pak-kompak, ghus-bhâghus kabbhi, bân rèng Madhurâ nèka rata-rata ibâdâ èpakaadâ'. Buktèna, tiap roma andi' langghâr. Mon salaèn rèng Madhurâ, adâ' rèng andi' langghâr tong-ngèdhâng. Nè coma Madhurâ nè. Yâ tao, èkennengngè lajângan, kennengngè bhâko, yâ sè pentèng la andi' langghâr ghâllu. Mon è Jhâbâ adâ' sè andi' langghâr tong-ngèdhâng rè, Bu. Makè bâdâ mosolla nèka èkambuli'in. Sèttong mosolla 80 orèng. Mon è kanto sèttong roma, sèttong langghâr, nèka hebat rèng Madhurâ. Mangkana sènga' sampèyan, dhi taporo sènga' jhâ' ngallè makè bilâ, Ka'. Pagghun neng è taporo rè. Sampèyan ngallè dâ' emma jhâ' rèng makè compo' padâ sella' mangkèn èngghi. Ghulâ jhâ' bisa ngallè, yâ, Ka', kanto èngghi. Wala bâdâ sè ghellem èyallè, mayu, na'. Ini makè andi' jhâ' tem duwâ' kor sè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi, orang yang mati dalam keadaan al-maut bil mabtun atau al-mabtun idza mata bil batni, orèng sè sèdhâ gara-gara sakè' tabu' mendadak, pas sèdhâ langsung, ka'dinto termasuk orèng sè syahid fil akhirah. Ponapa polè? Man mata bil hadam. Orèng sè matè èkarempa'è parkara berrâ'. Buh, kadhi beberapa waktu yang lalu di daerah Jembatan Suramadu ke Daja, ngghi. Apa? Yâ, ke Daja maksudnya. Jembatan Suramadu ke Daja nèka ada kardhâ karsana. Kardhâ karsana nèka ca' Arab, ca' Madhurâna la'-pala' taon, ngghi. Ta' iyâ, ta' ca'na sampèyan sè la'-pala' taon. Aslina bâlâ. Dhâddhi angèn sè apotter sè pas roma èpancor orèng kona nyebbhut bâlâ, angèn bâlâ. Polana sè bâdâ sataon sakalèyan ènyamaè bâlâ taonan. Bâdâ sè ngoca' la'-bâlâ è taporo. Ca' ghellem pentong bân aku arè. Mon ta' teppa' ghâdhing dhibi' dâ' iyâ rèya. Engko' lagghu' mon ta' nemmo nyama makè lèr-pèlèr taon èpasang dinna'. Bâlâ, la'-bâlâ taon. Obâ, Bu. Jhâ' rèng andâ' iyâ Madhurâ rè. Jhâ' mangkèn nèka Muharram. Muharram nèka tangghâl 10 nyamana Asyura. Asyura èobâ Sorah. Kan Asyura aslina. Èketthok, sala la èketthok, ghi' erro' ngèbâ cara, Sorah. Aslina Asyura, teppa' rèng taporo, Sorah. Padâ makè compo', Bu. Abdurrahman, Durasman. Abdurrahim, Durahim. Ibrahim, Brahim. Muhammad Khalil, Mat Halil. Ca' ghellâ' tang nyama jiyâ. Wah, kok. Jhâ' rèng ini nyamaè Sofia, dheng-ghânteng, Safiya. Lah, umpama bâdâ angèn sè can ghi' bhuru la'-bâla' taon, ghi? Soro molaè kadâ' bâjâ. Nah, molaè kadâ' lè' kala. Allahumma sholli ala Muhammad. Umpama sampè' marobbhu roma, pas èkarempa'è pas matè, maka orèng sè sèdhâ èkarempa'è parkara berrâ' ka'dinto syahid fil akhirah. Atau wa fil ma'nal hadam, tabra'an, Ka', tabra'an jendhâr pas matè. Nèka matè syahid fil akhirah. Kèng dhigghâl jhâ' adaptar, jhâ' adaptar. Nèka ghulâ kèng ngabâlâ. Nèka ghulâ kèng madâpa' hokom, ghi. Èngghi, tapè mon kanto ta' kèra bâdâ tatabra'. Tatabra' dâ' remma, jhâ' jhâlân dhibi' bâ malarat èngghi. Iyâ, jhâlân, nah. Waduh, mon ka compo', jhâlân tol. Tol ngantol. Bângkè, aslina, lakar manossa nèka bi' Allah, Ka'. Antara orèng èpanyaman bân èpata' nyaman, sè bânnya' gagal nèka mon nyaman. Orèng soghi bân orèng malarat nèka sè bânnya' gagal èpadhâddhi orèng soghi. Mon dhâddhi orèng malarat, biyasana bi' Allah èpasukses. Maksodda dâ' remma, sanèka. Orèng nèka sè bânnya' sombong, soghi napa malarat? Soghi. Orèng nèka sè bânnya' cerrè', soghi napa malarat? Soghi. Mon orèng soghi pèntè sombhângan ta' aberri', cerrè' napa bhunten? Mon orèng malarat pèntè sombhângan ta' aberri', cerrè' napa bhunten? Enten. Apa sè èbâghiyâ? Cè' lakar kèng malarat. Mangkana orèng dhika, bâ' kan èngghi. Orèng mon soghi biyasana pas sombong, aromasa abâ' andi', pas arendhâ'aghi orèng laèn. Wah, asello'an pas rajâ dâ'. Makè ta' andi' parlo noddu, pèrèng jâ padâ iyâ. Biyasana, bânnè dinna', bânnè dinna'. Mon sè bânnya' nèka kobra dâjâ. Kobra dâjâ kadhungdhung, no. Pasar. Mon è kanto tadâ'. Otabâ ka tèmor sakalè, ngghi. Ka tèmor Tolang, ro, Lar-lar. Kanto poro, ro. Lha, mon orèng malarat, apa sè èkasombong? Cè' kalambhi andi' nèng tello'. Sandal ngasak dâjâna paghâr. Sandal paghâr èsoddhu bân pako èangghuy. Sanèka makè jhâlân, Ka'. Sè biyasa macalaka nèka bânnè jhâlân rosak, tapè jhâlân nyaman. Sè matabra'an nèka jhâlân bârisan ka Tampang nèka lho, nèka sè bânnya' tabra'an, sakejjhâ' tatabra', sakejjhâ' tatabra'. Kèng mon sè maso' ka jhâlân kanto nèka, insyaallah ta' kèra bâdâ tabra'an nèka. Adâ' tabra'anna dâ' remma. Jhâ' rèng ana jhâlân dhibi' malarat, paghi' nabra' orèng laèn èngghi. Èngkèng mon bârisan ka dâjâ nèka sakejjhâ' tabra'an, kèng pan tatabra' bi' orèng pas èkabâlâ kèng jhâlânna berrit. Bânnè berrit, ngebbut. Abâ, mon kennengngan berrit ghu bâdâ ghân kanto nèka jhâ' bân berrit dinna' nè. Ta' kèng polana sèyang, jhâ' mon malem èro maso' kadhibi', haram ta' endâ' ghulâ. Iyâ, kèng mon èpèbinèna polè, makè kadhibi' èjâ-kajâ èngghi. Kèng mon pas adâ' parlona, tako' èngghi. Kajhâ' bân berrit. Kèng makè berrit è kamma bâdâ tabra'an è kanto. Adâ', arapa? Ta' ngebbut. Èngghi napa èngghi? La ompama bâdâ orèng pas ngebbut asapèdaan, pas tatabra', pas matè è tempat, maka ka'dinto tamaso' man mata bil hadam, tamaso' padâ bân sè èkarempa'è parkara berrâ'. Ponapa polè? Wa bil ghariq, matè takellem, takellem pas sèdhâ. Ka'dinto syahid fil akhirah. Dhâddhi, ompama bâdâ orèng sèdhâ kalabân ciri-ciri ghellâ', sèdhâ takellem. Otabâ sè nomer duwâ', sèdhâ kalabân èkarempa'è parkara berrâ'. Otabâ bâdâ orèng sèdhâ dâlem kabâdâ'ân arana'an, rembi' pas sèdhâ. Otabâ sèdhâ dâlem kabâdâ'ân nyarè èlmo, mondhuk pas dâpa' omor. Otabâ wal mabtun idza mata bil batni, sèdhâ ghârâ-ghârâ sakè' tabu' pas sèdhâ akadhi almarhumah Ibu Jumati, maka ka'dinto ca'èpon ulama akadhi katerrangan sè ètolès dâlem kitab Hasyiah Bujairami, ka'dinto orèng sè lakar èpèlè bi' Allah èpasalamedhâ è akhèrat, budiyân ta' osa ètanya'aghi amal, tapè langsung maso' sowarghâna Allah. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Tapè, Bapak Ibu hadirin, bâdâ sèttong kalakowan ca'èpon ulama, makè la bânnè maso' dâri golongan ghi' bhuru, bânnè takellem, Bânnè tatabra', bânnè karobbhuwi roma, bânnè ghâggâr di Malaysia, pas langsung matè. Bânnè kèng matè serembi arana'an, bânnè kèng sèdhâ dâlem kabâdâ'ân kè' tabu'. Bâdâ sèttong kalakowan ka'dinto mon sampè' sèdhâ dâlem kabâdâ'ân ka'dinto, orèng ka'dinto jhughân bi' Allah ta' èpatorassa naraka, langsung maso' sowarghâna Allah. Pasèra? Kanjeng Nabi adhâbu, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, dakhalal jannah." Makè ta' sèdhâ dâlem kabâdâ'ân nyèksa nga' ghellâ', sèdhâna biyasa è kasor, sèdhâna songkan biyasa, kèng sabellum sèdhâ pas sempat adhâbu, "La ilaha illallah," maka orèng ka'dinto bi' Kanjeng Nabi èdhâbuwâghi maso' sowarghâ tanpa nyeddhing dâ' ka norakana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr teppa'a kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Lha, nèka kaulâ bân sampèyan sè èkaterro. Dhâddhi mandhâr sadhâjâ sè hadir, ketika sèdhâ mandhâr bisa asango dhâbu la ilaha illallah. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Carana ma'lè bisa matè sèdhâ asango la ilaha illallah kadhi napa? Ca'èpon ulama, mangkèn kaulâ bân ajunan ketika ghi' odi' pabiyasa, paghâmpang nyebbhut kalimah la ilaha illallah. Apa-napa sabâb? Karna èdhâbuwâghi sareng ulama, "Matan nas ala ma as." Manossa nèka matè tergantung kabiyasaan rè-saarè. Orèng nèka mon rè-saarèna biyasa adzikkir, dzikkir nèka bhâkal èghibâ sèdhâ. Mon biyasa rè-saarè apèsowan, apèsowan nèka bhâkal èghibâ matè. Mon orèng biyasa alagu, lagu nèka èghibâ matè. Mangkana kaulâ bân sampèyan mon biyasa adzikkir, insyaallah dzikkir nèka èghibâ sèdhâ. Jelas? Mangkana bu kaulâ bân sampèyan, mon nga' nèka kan ta' bisa. Bân marè abhâjâng rè kaulâ bân sampèyan jhâ' kaloppaèn. La ilaha illallah baca 33. Ma'lè kaulâ bân sampèyan sèdhâ asango kalimat la ilaha illallah. Mon la asango la ilaha illallah, ta' burung polè kaulâ bân sampèyan bhâkal maso' sowarghâ. Pabbi' Kanjeng Nabi èpakon, "Laqqinu mautakum." Mon bâdâ orèng sèdhâ'â, tolongin, bâlâin orèng sè sèdhâ'â. Biqauli la ilaha illallah. Mon bâdâ orèng matèya, tolongin, jhâ' kandhâi laèn, Bu. Jhâ' enga' rèng toporo bârâ', bâdâ rèng matè pantar. Enga' ka engko' kakè, Bu. Engko', Bu. Engko'. Arapa ma' ghi' ta' enga' sè kowana? Ta' bettah ngèdingngaghi ghuna. Orèng matè ghi' kandhâi enga' ta' enga'. "Buk, sapora'aghi, Buk, yâ engko' bân tang lakè, yâ, bân tang ana' dina." Mon mènta'a sapora tempona ras-bârâs rowa. Mon orèng laub-ghelauban jhâ' ghi' pèntaè sapora. Bâdâ sèttongnga dâteng pas neggu' ka bâuna, "Ka', pategger, Ka', pategger, pategger, pategger." Ngoca' sè matèya, "Pategger, pategger." Jhâ' orèng matè talkèn pategger. Mon bâdâ rèng sèdhâ nèka talkèn kalabân la ilaha illallah. Sanèka, Bu. Jhâ' jâ-kajâ, ghi. Karna orèng matè nèka lo' tengngel. Bânnya' rè nalkèn rèng matè nèka dâgghâ' èkèdhing sampè' 3 kilo. Allah! Arapa ma' ghi' ta' cè' èpakajâna sè kowana? Jhâ' jâ-kajâ. Padâ bi' ngadâni na'-kana' kènè'. Ro na'-kana' kènè' mon lahir kan èadâni ta' ènggi? Ngadâni na'-kana' nèka ta' osa jâ-kajâ, jhâ' rèng-nyarèng, ta' osa laguwaghi. Mangkana ghulâ serrèng ngabâlâ, kè'-lakè' nè mon rajina sampèyan lahir, Ka', toghuwi, bi-lebbi lahir è bidan. Kapan ana' kalowar, langsung adâni. Karna ghulâ pangalaman, binè ghulâ lahir è bidan. Ketika ana' lahir, bi' dokter bidan pas èghibâ'â ka dâlem. Bi' ghulâ tanya'aghi, "Bidan, ghi' èadânana ghâllu?" "Engkèn, Tad, ghi' èpandi'na ghâllu." Pas èbersè'ana, pas èkalambhina, dhâggi' kapan bersè, pas adâni. "Tinggal ta' osa bersè'è ghâllu, ta' osa pandi'i ghâllu, jhâ' bânnè kèng tara kamuslimatan," èko bi' ghulâ. Torè adâni ghâllu. Karna mon ghâlluwân sè èpandi'i, nèka sè maso' ka adâ', odol, sabun, sampo, apa, jhâ'. Maso' kabbhi ka kopèngnga. Dhâddhi, kapan lahir, dhuli kala', dhuli adâni. Adâna kan ta' osa lanjhâng, ta' osa